Avuxeni maxaka i Douglas Mandla channel namuntlha ni khomi traditional healer hi Xichangani n'anga va ta hi byela ku ri vona va deal-a hi yini va kota ngopfu yini a va koti ngopfu yini swikwembu swa vona swi va vulavula na swona njhani swi endlisa sweswiya so traditional healer va ta hi byela ku va tshama kwini sweswiya sweswiya kahlekahle hi lava ku tiva ku vona hi vu vona va endlisa ku yini se hi lava va n'anga. Ya mina ni Chauke ni kumeka kwala Tembisa laha ni nga hi xitalo ni kumekaka ni ri kona ni pfunela kona vanhu. Swo tala ni nge vuli ku ni kumeka ni endla ngopfu yini hi ku vanhu va ti vabyela mavabyi mo hambanahambana leswi lavaka hi vanhu swi hlayile se ni nge vuli ku ni special-ize ngopfu hi yini na yini na yini na yini vanhu a va ti loko va lava ku pfuneka swo tala hi ta fika hi swi vona kwala tihlolweni loko hi ta va hi bile vakokwana va hi byelini ku ri n'wina mi ta hi xirilo xa yini. So sweswo a ko va introduction interview ya ha ri ku teni bye bye. Loko DJ ni va ni se plug ka rona entirhweni a ka a ni kote ku but it's okay xi famba a xi xi.